Haokaphok kapi kasang 17, Ahui rimkashok, tuingashitwui machut. Abraham kum 99 kakashung tharan Prohona rāchitheida hānga, I sāshap pangshapa Varena, iwui mangāli zatlu, kala shat makāngasakalu. Kala ina iniwui alungli iwui tuingashit sāra, kala nali sorngasaida mataisangmira. Chieina Abrahamna ngaleili ngakhum zanga, kala Varena ali hānga, Yanglu, iwui tuingashit nali ngasomida lei. Nana shānda makakhui yurwui avāva ngasāra. Nawui ming Abram maholuimara, kha Abraham hohaora, kaje ina nali shānda makakhui yurwui avāva sāngasakhaira. Ina nali sorngasaida athei mathei ngasakta yur kachungkha, kala wungnao kachungkha nawui eina shokra. Kala iwui khangashit katang makhavai tuingashit akha sāda, na eina nawui ara azābingwui thot vāshungda ina mayonmira. Nawui kala nawui ara azābingwui Vare sāchingra. Kala nana zatda khalei Canaan ngalei hupta katang mavaila, nawui kala nawui ara azābingwui ngasākhavai mira. Kala ina athumwui Vare sāra. Kala Varena Abrahamli hānga, Nala kala nawui thili kharā ara azābingla athumwui mithot peida iwui tuingashit mayonra. Hi i eina na kala nawui thili rāki kaji ara azābingwui ngachaili mayonki kaji tuingashit china. Nathumwui alungli mayarnao kajiva ahui rimshokra. Nawui phasā ahui rimshokra. I eina nawui ngachaili china tuingashitwui machut sāra. Nathumwui alungli pharāda chishat thang kashung kahaiya mayarnao, nawui shimkhurli kapharāranu, nawui theisā makhaning, pheisā eina yur khangateiwui nao lokakhuiranu. Mithot peida ahui rimshokserra. Nawui shimkhurli kapharāranu, nawui pheisā eina lokakhuiaranu, rimshok phalungra. Chithāda sāda iwui tuingashit hi na phasāli katang makhavai tuingashit sāda leichingra. Ahui marimkashoka mayarnao chili awui yurwui eina katat phalungra, ana iwui tuingashit sākakhaina. Kala Varena Abrahamli hānga, Napreiva Saraiwui vanga nana awui ming Sarai maholuimara, kha Sarah hohaora. Ina ali somira, kala chili lāngda awui eina ina nali naomayara akha mira. Ina ali somira, kala ana miyur kachungkhawui avava sāra. Awui eina miyur kachungkhawui awungabing shokra. Chieina Abrahamna ngakhum zangda manada akhalatta hānga, Kum 100 kashung kahai mi akhana nao pharārala? Kum 90 kashung kahaiva Sarahna nao leirala? Kala Abrahamna Vareli hānga, O, Ishmaelna nawui mangāli okthuichingranu. Varena hānga, Maningmana, kha napreiva Sarahna nali nao mayarnao akha pharāmira, kala nana awui ming Isaac hora. Ali kala awui ara azābingli mashimānla iwui tuingashit hi leingasakchingra. Ishmaelwui pongli ina nawui tui shāhaira. Yanglu, ina ali somira, kala ali athei mathei ngasakra, kala kachungkha mataisangmira. Ana wungnao 12wui avāva ngasāra, kala ina ali kahaka yur akha sāngasakra. Kha iwui tuingashitva Sarahna zingkum hitharan pharāki kaje nawui nao Isaacli sāra. Chān ngazek khuihailaga Varena Abrahamwui eina thuihaowa. Chiwui thili Abrahamna anaomayara Ishmael kala awui shimli pharākasang raobing kala lupā eina lokakhui raonaobing saikora Varena kakaso athishurda chithang ngalāngda ahui rimshokmi. Abrahamna ahui rimkashok chitharan, a kum 99 kashung hairasai. Kala anaomayara Ishmaelna ahui rimkashok tharan, kum 13 kashung hairasai. Chithang Abraham eina awui nao Ishmael ahui rimshok haowa, kala ashi shimkhurli kapharā kala yur kateiwui eina lokakhui mayarnao saikora ali ngasoda ahui rimshok sāra.